núna allir komin í verkfall. Það nú heyrst að systirinn er alltaf að gera þetta upp. Jú. Hún er alltaf að gera það en það kostar ekki neitt að láta sér dreyma. Hér er ég live á Facebook. Hér sjáum við mann sem búið að vera með dónaskap. I really miss you guys. When can you visit?